Hi guys, good morning. Nandito kami sa labas, magpapaaraw kami sa baby liit. Ayan, at yung mga bugoy naming dalawa na sa likod. Ayan na yung isa. Ayan. Lagi lang kasi silang nasa loob ng bahay, kaya ngayong nakalabas, sobrang tuwa nila. Ayan guys, dito lang. Alin na? Ha? Kirby! Punta mo si Kirby. Ayan yung bibiliit namin. Wow, sa tulog yan. Dili man to si Papa. Naman sa work si Papa, no? Kuya, Jem. Na hello. Hello. Magpainit ang mga baby. Tuwan-tuwa nakalabas sa bahay. Ayan. Oops. Woy. Kirby, dito lang. Tuwan-tuwa ah. Ha? Mama, Papa. Purple. Papa. Play? Wait. Play. Look. Motorcycle. Motorcycle. Up. Motorcycle. Mama. Kirby, come here. Kirby. Bye-bye. Ala, aso. Come here na dili. Ah. Oh, apa pinta eh? Ada? Hello, Motorcycle, Kirby. Pasaway ka talaga, ha? Kalaban na. Ay, nakakita ko yung team toy. Nakakita ko yung team.
Hello. Motorcycle. Hug, Kirby, hug. Mama, mama. Dami dito. Curb! Curb! Uy, dirty and dirty. Curb! Hug, Jim. Hug, Jim. Kita? Oh, hug. Hug, kuya. Hug, Kirby. Oh, hug. Hug. Hala. Faster. Hug, Kirby. Hug, kuya. Hug na, hug. Jim, hug. Hug, Bibi. Hug, Kirby. Hug daw, Kirby. Yay! Sing ang bubugay. Hello, good morning. Magpaaraw muna kami sa baby girl. Curb! Kirby! Bugay. Hala, motorcycle. Ayan. Hala. Kirby! Smile. Ano na? No. Mommy, go. Alis dyan. Up, motorcycle. Curb! Come here, Curb! Kirby! Okay. At ako pa. Motorcycle. Jim. Run. Dirty yan dyan, uy. Hindi po, magkasunod lang po. Pagkapatid. 2 taon po agwat. Anak mo? Okay. Pangatlo yun. Ako na takip ang dadun isa. Malaki pala. Jim! Happy New Year! Happy New Year! Bakit hindi ko maramdaman
ikaw sa akin ay mahalaga. Hala, motorcycle. Jim, where are you? Wow. Fire, Gabi. Ayan, Kirby, oh. Ayan, Kirby. Ayan, Kirby. Ayan, Kirby. Gabi. Ayan, ang baby Quetzal. Naiinitan. Sarap tulog. Kahit mainit, masarap tulog. Fire.